To aji sabo jat wise te photo kina upload kuribo na, detail pra dikhai dibo de. Video tu end tak sabi de. Aro napauribi, please subscribe kuri dibi de moi la channel. Chalo start kuribo de jat wise la na. Jat wise to open kuri lobi na. Open hua piche de ina sabi five icon ase na niche phale na, home, explore, plus icon, clips aro profile na. To plus icon tate click kuribi de, plus icon na. Tate click hoise hoile tinta thakibo de, new chat, add story, create post na. Create post tate click kuribi de, create post na. Ina hoina interface tu ina dikhai dibo de. Ina piche de sabi sob pai ase na. Gallery tate click kurise hoile upor, sabse upor na image tate click kuribi de, image na, images tate click kuribi. Ina hoina photo khan sob ahi thakibo de etu la phone tate na. To ini tate folder te choose kuri lobi, moi ekta choose kuri lobo de. To ekta choose kuribo. Ina hoina tate click kuribi de. Tate click kuri lobi. Done kuri loise na. Aro side phale icon yate na, tate click kuribi. Tate group etu khan edit kuribo la na. Bishi simple ase, iman nai na, etia starting hoi ase, tahan simple app banai na ase de. Tate yate para group kuri lobi de. Group kuri lobi. Group tu ena kuri lobi de. Ena kuri na done kuri dibi de. Done kura piche de ena hoina aro next jabi de. Icon tate na, upor la tate na, tate click kuribi. Aro sob likhi na ase de yate na, feeling, tag, location, text, etu khan sob na. Feeling tate click kuribi, ena hoina happy tate click kuribo. Tate click kuribi, aro tag friend na, tag tate click kurise hoile etu la friend khan sob tate tag kuribole na. Facebook nishina hi ase na, etu la copy ase sob na. Niche scroll kuribi. Eni moi ekta duita friend ke tag kuribo de. Ekta tag kuribo. Etu tag kuri lobi. Ekta hoise, aro duita, aro tinta na. To ena bishi add kuribole pare na, tag kuribole pare. Ena hoina done kuri lobi de, upor te na icon tate click kuribi, done tate click kuribi. Aro ena hoina second location bi dhalibole pare de. To moi location bi dhali lobo na, location tate click kuribi. No, etu la khushi ase na, etu kuri lobi, aro search kuri lobi. To moi Tuensang likhibo de. Moi tate la ahi ase na, etu Tuensang likhibo. Ena hoina okay kuri lobi de, search kuri lobi de. Search kura piche de tate location pai jabo na. Sabi, aise na, moi Tuensang la na. Ena hoina Tuensang select hoise, etu piche de done hoise na. Done kuribi, aro eni text likhibi, text to, text tate click kuri lobi. Ki thought ase na, to eni etu la likhibi de, text na. Ena likhibi. Aro likhibi. Stay, STAY, stay. Focus likhibo de, FOCUS, focus. To ki bhabna kure etu likhi lobi na. Eni Insta, Facebook nishina ase upload kura na. Moi likhise emoji. Bishi bhal lage de etu la emoji na. Etu add kuri lobi emoji to. Ena hoina niche phale click kuribi hashtag na. Hashtag likhi lobi. Real time dina ase de. Iman option dia nai, etia notun ase na. 10, 15 hi dina ase, to tate para choose kuri lobi de. Moi tate para choose kuri loi ase de, option na by default na. To lifestyle thalibo. Aro ena hoina. Aro bi thabi photography na. photograph bi dhalibi. To nijor la naam bi dhali lobi na, dhalibole pare na, type kurina. To moi next to nijor la naam bi dhalibo hashtag na. Sabi. Ena dhali lobi. Ena hoina hoise. Next kuribi de. Etu arrow ahi gol na. Ena hoina post kuri lobi na. Bishi easy ase na upload kuribole na. To upload hoa pichete ena upload kura time te upor te ena thakibo de line na. Sabi. Upload ena thake de. Etu la screen upor la na. Ena hoina upload kuri ase. To notification tate bi pai jabo na, upload hoise koina, success koina na, notification upor dikhai dibo. Ena hoina sabi, etia upload hoise. Net bi alop slow ase na. Upload complete hoise. Ena hoina sabi, ahise na post te, sabi. Bishi simple ase, ena upload kuri thakibi de. Profile te jabi, complete hoa pichete na. Complete hoa pichete sabi, moi la profile tu etu ase de. Sabi, notification te ena thake de, upload successful kurina, tate hoise, back kuri dibi. Aro sabi, profile te jaise koile ena dikhibo de. Sab tu kiman upload hoise na, photo hobi, reels hobi na, sob profile tate dikhai dibo. Sabi. To simple ase, ena upload kuri thakibi Chatwise te na. Video tu bhal lagise hoile please subscribe kuri dibi, aro sathi khan logot bi share kuri dibi, aro next video te pabo de.